Abagusi Global Radio. Okay, I'm live. I'm live from Abagusi Global Radio. I just want to say thank you for staying tuned and thank you for watching Abagusi Global Radio. By the way, ini tukul ya ero asa mangana itama ya. Tegen tongera ro kiare ngona atakago kwara sini ni. Onge Vice Chancellor ya Bosongo igo ya te bangana ki onyege go chukonyare kana ngokwana mbakwana na kwerera nina tinta etimbaro kabanyamete go sabanyanabira kini abaruaria beke gushi batabantu mare togo te bangana ki herbalist ona bantu basomerete amariogo emete ao une ekonyara ko beko gwenya lakini nare dai unga chinga kichi aitire kurumaiga obo bebu no bombu atogete ngo se mwaka 41 wala 61 adega tiapo lakini nga wakanyara ko bakubwatira n'inchura bune bono mo Vice Chancellor bwa university ya ito ya Bosongo ate banga singing chukiro monta kurigia elyoge lya corona na barabuongo tema bara sinchira ya bene king mabanyare ko bako ene kinga banyolire elyogo ikongo bwatira na bale nabanta bakuru kwanga herbalist kurwase chinse mochi chiagushi barorenga baro si elyoge ekano nare kuigwa amangana ayo igango kekegima timanyitinga enga kia mangana kwa yigure karago de unga amanto ngo chibali ko bwatena na kegima na amanto bali bagushi yani tayiko tanga abanyamete lakini tayiko te banga mangana byari kegima abantu ngo chibali ko bwatena na senjira ya bene banyare ko bakoro ishiri yogo ntebi yango because I'm doing outside broadcasting. I just wanna know ngaki orocha mangana rega bunumbu atete bija yango ndigerelinga quality yo buyego choroche. Let me see. Oh, okay. Nabogo chinchobeke full HD asokoro rakurwa, but that's okay. Ono ntebi yango. Ntebi yango na kyombu atete yogimbu yali goche bijambujere na jaribu kuweka full HD on your asking in the kyo okolgereria elindo manyanga mangana mbujare. Let me know how you doing. Ngakiro cha mangana rabu. Asante sana alfana korori ndo chinga mangana mbujare. Na inde mbuya tongene bono nale ko boringa Vice Chancellor ya University ito ya Bosongo igo ya te banga ngo chibali ko bwatera na abanyamiti bantu bemeryogo amaryoga kegusi elinde banyare ko bakoro isi elyogo lya corona obwere mbole bwajete enyama bono bavuga obwere mbole bwajete bware ko bwato muntu bwamuchande kingimamba ko muntu yoma amomyo kiencherende bawe lyogo anyara ko ko bwene kera mari ko bwata na muntu tako nyara ko gako yana buya bakarosia nyama egyo bakarosia elyogo likanya ko liko wenyama ire miaka over decade go bono Vice Chancellor ya University ya Bosongo era te banga na intu tuligo chutu maiga. We need to do something elinda bantu baitu banyara ko bago konyeka bantu baitu banyara ko bago toleka kuwa ase ense amabuniye banyara ko bako ora amaryoga nengende kia ekero kirumuntu agotema kororanga a solution ninki sama tukaitire abantu abange ngo bakoro robo kon bataka komento bokon wasomo lakini mwanya bantu asama tukaya igata ite solution neine is a good gesture. Kero konyo ango mo bushomi to beka ndamo asing incho yoko ligia solution bose ama chibu yoba kongo bwatu cyane kuna tuko kwana iga chinse cyonzi jibeka ina mo kolia vaccine yoborwere bwa corona no mo gushiga kiramo nere wetera Vice Chancellor yaito ye University ya Bosongo bana kiyanga mangana mbiyare ngirende turate. Thank you so much for watching. Let me know how you get on because we are trying to try this outside broadcast. Roinga mangana mbiyare interview yango kango na online ya na kia mangana ara arifa. Let me see. Asante sana ndo cha mangana mbiyare kenge mo wote me. Okay. Tebi yango na kia mangana. Meanwhile, I was trying outside broadcast in Arori Ngam Diego Kora. We are coming to you. Riletonya ko bato ko na kia ma to bwatira century ya wena king ma a century wena te a century ko kara. Meanwhile, karo ngenda te ko mera mata sini ndigerelie tini ko butole video te ko mera mate ndigerelinga mbuyo to bwate ngana yumbu yako koira.
ekero togenderete igo. I just wanna sing ngakia mangana yagenderete biyare stream biyero roche ngakia mangana akwirete nakiumbwate. All right, at least we are doing good. Our second thing, we are doing good, and that's great. The video is full HD, so let me know the video quality, the audio quality. Let me also know. Meanwhile, kita akan buat engage. Jadi kita cincai beri guru, kita itu sama guru asal minyoke pakai studio. Outside the broadcast, nari kori rega. Mari tanya jerman ori nontin nari tu mana